Fruts, al è rivât siôr Timp! I nûi si son srarîts. La ploie e je cuasi finide e il soreli al è bas sul orizont. Se o din une voglade al cîl, ve denant dai nestis voi un spetacul maestôs. Jenfri i nûi si è formât un grant semicercli tant che une cordele colorade. L'arc al è voltolât viers l'alt. Lis dôs estremitâts in bas a somein poiadis parsore de tiere. Se si fâs atenzion, su la cordele luminose si puedin distingui ben siet colôrs diferents. Lant dal difûr al didentri dal semicercli a son il ros, il zâl, il narançon, il vert, il turchin e il perlin e il colôr viole. Chestis cundizions meteorologjichis che us ai apene descrit a son chês che coventin par che si formi l'arc di San Marc. L'arc di San Marc! Cui sa cui che lu à piturât. Cuasi cuasi voi a dâgji une cucade di dongje. Maman! Maman!